Título: La promesa de azufre bajo la puerta. El sueño era siempre el mismo. Un pasillo interminable, tan oscuro que la vista se rendía a los pocos metros. Un olor a humedad y azufre impregnaba el aire, pesado, casi palpable. Y luego, el susurro. Un hilo de voz masculina, arrastrada, que parecía emanar de la madera carcomida bajo una puerta al final del pasillo. Siempre la misma puerta. Siempre el mismo susurro. Al principio, lo ignoraba. Despertaba empapado en sudor frío, el corazón latiendo como un tambor de guerra, y me convencía de que era solo una pesadilla recurrente, producto del estrés y la fatiga. Pero el susurro se volvía más insistente, más nítido, más personal. Ya no era un murmullo incomprensible, sino palabras que parecían dirigidas directamente a mi alma. Acércate. Decía. Tengo algo que contarte. Negaba con la cabeza, me tapaba los oídos, me esforzaba por despertar, pero el susurro persistía, perforando la barrera del sueño, colándose en mi conciencia como una serpiente venenosa. Sabía que, tarde o temprano, sucumbiría a su llamada. La curiosidad, o quizás una forma retorcida de autocastigo, me carcomía por dentro. Una noche, finalmente, me levanté. La casa estaba en silencio, un silencio sepulcral que amplificaba el latido furioso de mi corazón. Cada crujido de la madera, cada sombra danzante, me parecía una advertencia, un presagio de lo que me esperaba. Me dirigí al pasillo. La misma oscuridad, el mismo olor nauseabundo. Y al final, la puerta. La madera, oscura y agrietada, parecía suplicar por un respiro, por un poco de luz. El susurro, ahora más fuerte, más seductor, me llamaba desde el otro lado. Ven. Te estoy esperando. Con la mano temblorosa, me acerqué a la puerta. La manija, fría y metálica, se sentía como el tacto de la muerte. La giré lentamente, sintiendo como los goznes chirriaban en una protesta fúnebre. La puerta se abrió, revelando una oscuridad aún más profunda que la del pasillo. Una oscuridad insondable, que parecía absorber la luz, la esperanza, la vida misma. No había nada visible, solo la promesa de un abismo sin fin. El susurro se convirtió en una voz ronca, llena de un resentimiento ancestral. Sé lo que hiciste. El miedo me paralizó. Era una acusación, una condena. Pero, ¿qué había hecho? Intenté recordar, de buscar en los recovecos de mi memoria, pero solo encontraba fragmentos inconexos, sombras de recuerdos que se escapaban entre mis dedos. Una sombra se deslizó por debajo de la puerta, alargándose hacia mí como una garra. Era una sombra informe, sin contornos definidos, pero sentía su presencia, su maldad, su intención. Quise gritar, huir, pero mis piernas estaban clavadas al suelo. Estaba atrapado, condenado a enfrentar lo que se ocultaba, tras esa puerta. La voz, ahora un gruñido gutural, continuó. Lo ocultaste. Lo enterraste. Pero no puedes escapar de la verdad. La sombra se acercó más, envolviéndome en su gélido abrazo. Sentí un frío intenso, que calaba hasta los huesos, que me robaba el aliento. De repente, una imagen surgió en mi mente. Un destello de recuerdo, tan vívido que me dolió. Un accidente. Un grito. La sangre. El silencio. El horror. Había atropellado a alguien. Un niño. Y lo había ocultado. Lo había enterrado, junto con mi conciencia. La sombra se fusionó conmigo, penetrando en mi alma, revelando la verdad que había intentado negar durante tantos años. El susurro se convirtió en un grito ahogado, un grito de dolor, de culpa, de arrepentimiento. Un grito que resonó en el vacío de mi alma condenada. Desperté en mi cama, bañado en sudor, el corazón latiendo desbocado. La casa estaba en silencio, pero ya no era un silencio tranquilizador. Era un silencio cargado de presagios, un silencio que contenía el eco del grito ahogado, el peso de mi secreto. Me levanté, tambaleándome, y me dirigí al espejo. Mi rostro estaba pálido, demacrado, marcado por la culpa. Mis ojos, antes llenos de vida, ahora reflejaban la oscuridad que habitaba en mi interior. Sabía que el susurro volvería. Sabía que la sombra me perseguiría por siempre. Había abierto la puerta al abismo, y ahora el abismo me miraba fijamente. Pero esta vez, no intentaría escapar. Esta vez, enfrentaría la verdad. Iría a la policía. Confesaría mi crimen. Pagaría por lo que había hecho. Quizás, solo quizás, al confesar mi pecado, podría encontrar un poco de paz. Quizás, solo quizás, podría silenciar el susurro para siempre. Pero en el fondo, sabía que el grito ahogado resonaría eternamente en mi alma. Sabía que la promesa de azufre bajo la puerta era una condena perpetua. Y sabía que, al final, la oscuridad me reclamaría. Porque la verdad, una vez desenterrada, nunca puede volver a ser enterrada. Y la culpa, una vez sentida, nunca puede ser olvidada.